Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Accá, 19 tarík Me 2025, cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror suri. 45 Rights or Dyer arós ASEAN dec ókkolore military council or torfóttun decítta public ókkolor uore zulum gorí aiyér de yíanor sáza diba. Bormar PDF or moot Indiyar security force or hátot. Bidecór hóbor. OIC r boithok Israilor hókumotottún action loi lorai bondo goríbar. Hóboror tofsil. Myanmar military council or torfóttun nizor decítta public ókkolor uore insaniyoti sára berahámotir sáñte zulum gorí aiyér de yíanoré dháke asé de ASEAN dec ókkole nodeké fán gorí táki honókkan action mumikká loi nuaiyér de yíanoré 45 Rights or Dyer de endilla oinno oinno Dyer torfóttun ASEAN decóre aros goijjé de yíanor fuañtiyoré ASEAN decór torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun zimma loi asé de yíanot mazé Bormar decítta public ókkolor uore genocide gorí aiyér de yíanot mazé nodeké fán gorí táikke de yíanor fuañtiyoré military council or uore sáza di ruká foredde yíanot cúp mari sai táikke de yían fura decíttalla edde ASEAN country ókkolor ferecani edde endilla sintar mamala yó buli hoi 45 Rights or torfóttun military council or uore mumikká saf di zaibolla ASEAN ore aros goijjé. Yían óiye de 45 Rights or report. Myanmar military council or torfóttun People Defence Force, PDF or Dyer ókkole hári loi tarár control ot raikké de Sagaing region Tamu cóoror side ottún Indiyar security force ókkole Bormar side ot mazé dhoilla bodhoilla hátiyar dóijje de Dyer ókkol Indiya de Bormar border ot mazé lorasora gorí aiyér de yíanot mumikká zai Indiyar ekule uddú propaganda sóraibou buli hoi Indiyar security force or torfóttun border ot gíra di aiyér de yían Bormar bútore goille buli hoi PDF or torfóttun Indiyar hélaf goijjé de yíanolla Indiyar security force or torfóttun PDF or ancto zon member maijjé de yíanoré yó zana giyé. Israilor hókumotor torfóttun Gazat mazé noiya gorí 8000 reserve military loi gel de háliya roibar din uttor elakar safe zone Al Mawasi ot edde toitta sahara loi de Jabaliya camp ot mazé zalem hókumotor military ókkole drone edde missile hámla goijjé de ibá 250 zon manúicor moot goijjé de yíanor fuañti beci manúicor zohóm óiye de yíanolla toitta sahara loi de manúic ókkolottún camp uddú sári zagói foredde halotot endilla Israilor zalem military ókkole Gazar bekusuri manúic ókkolor uore target gorí missile edde guli solai genocide gorí aiyér de yíanor fuañti honó ration ókkol golto nodedde yíanot Irakor capital city Bagdad ot mazé gel de 17 tarík cónibar din Muslim country r hókumotor zimmadar edde United National Chief Antonio Guterres or fuañti Spain or Prime Minister Pedro Sanchez loiré boithók goijjé de ibát Israilor Netanyahur hókumotor torfóttun berahámotir sáñte 1.5 bosór foijjonto bekusuri Gazar manúicor uore genocide gorí aiyér de yíanor action loibolla edde mumikká Gazar bekusuri manúicor uore hámla bondo goríbar mocora goijjé de ibát Gazar manúic ókkolor uore modot gorí zaibou hoiyé de yíanor fuañti Palestinoré 1946 ot accíl de maf borabor wafes dec banai zaibou buli hoi húciyari goijjé. Yían óiye de Al Jazeerar report. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.